ngasigidamak Manikumar Naoremcha na Paotak12 thamjage adom asaubadagi lapthokpiu masina nangbu wahangani masina kanabu su watemba ngamde masina kanabu su samgatpebadi ngamde adubu khudingmakpudi mang takhanba ngame karigumma nangna chumlabadi maduda saurubagi maram leite aduga karigumma nangna laluragadi maduda nangna saurubagi haksu suklai leite lalagada imung manungga waminaribado nungsinaba kawi atopaga uin kallibaduna ikai khumnaba kawi nasana akhang kallibado nasabu thajaba thamba kawi taibang mapuku ningjaribado thajaba lei haina phakwa haukhrababu hakchinna khalluganu maduna nangbu kafangani tungidamakta hena waruganu maduna akiba pokhallakani ngasi se harau mamunabiu maduna nungai punsigi mahausi akhaba sarukna heli haudo khuding nangu nungai hali natraga awabu heli aikhoigi apambana aikhoibu khurauna hali natraga ningta taibung mapuna karigida makhucha singi marakta ahangba thambiraki banu nang khangbra maramdi nangida makanagu mama soidana lakani aduga makhutuna nangi ahangbudu menshinduna matam chuppugo ina cheta paisindani aikoi khudi mak taibung mapuna nama hangdana thabira mafam mama miyoy ama nangi tamak shimira aduna nangi matam chaba mikutto maibanda mai pakpa punsidagi penthokpa punsina hena phai maramdi mai pakpadi mipal tangi adubu penthokpadi isagi thawai hakchang thamoina laujaba lepjaba phiri punsi habisi notebook amaga chapmani chena ani amadi taibang mapuna idirakle ahanba chena na pokpani aduga aroiba chena sing shibagi marakki ahanba chena singadi minung shemadi momon minuki punsi minsingiram punsi se kwaidagi phajabani numit ama pungama mikupama hala uyadana nangi punsi dagi chathida aikoi kudimak khanna chainadana nungsinana se kudimak ari pamatanate nasana nasabu napalna khudum changano maramdi aphabasu phattabasu mafam matamna ahongbo porai punsi habase pithok pisin nangna thadokhiba potu amuk soidana halakani nangna tawjarubagi mahai nangna phangani nangna pithokhibado nangna dum phangani migi phanaba tawraga nangi aphaba saruk oigani migi phattanaba tawragana nangi phattaba oigani thawjal amadi minung sitana kathoklaba nangi punsido madumak amuk khanduna nangonda halakani khuding mapu Manikumar Naoremcha na ikai